Набахти чуьра араваьллачул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, суна цхьа шо надзор ю туьйхина. ТӀаккха иза сан прописка йолчу меттигехь яккха езаш хиларна, ас Иваново выехать дина цига милици тӀе вахана, сайн по предписанию учёте а хӀоьттина, суна йина йолу надзор обжаловать йина Верховный судехь ю, хӀинца а Верховный судо цига цхьаьна а сацам бина бац, цундела и Верховный судехь эса дакъа лаца хьан цӀа веана со, эца Ивановера Ӏедал, милици а, оцу хӀуманна цаьрга дӀа а аьлла, со цига вогӀуш ву аьлла. И хьал ду тахана дерг, вуьшта диъ шо дуккха хан ю, тӀаккха диъ шарахь дуккха хийцамаш а хилла. ХӀинца цхьа белхан гӀуллакх, муьлха эса хӀун дийр дара ала, хӀара ду аьлла сан хӀумма а дац, хӀунда аьлча хьожуш ву со, ладогӀа а деза, балхана цхьана агӀор цхьа рицкъан некъаш ца лехча а вер вац, хӀора ду-кх балхана хӀара бу, иза бу аьлла ала суна ца хаьа, но эса беш хилла болу и талламан некъаш совцийна бац исследованеш. Уьш со чохь воллуш волуш, сан адвокаташ, правозащитникаш а, сан цӀерачара а, соьца болх беш, соьца таллам беш лелаш болчу сан накъоша хьан чу яйтина материалаш тӀехь дуккха а белхаш бина аса, и болх хӀинца кхидӀа йолчу заманахь а, и сайн болх дӀакхехьа ойла йолуш ву, дӀакхоьхьур болуш ву. Важа дӀа дерг хуур ду-кх, вахаро гойтур ду, замано хуур ду-кх вайна хӀун хуьлу а, муьлха хуьлу, муха хӀун ду. Цхьана цхьа хийцам бан а бац, сан ойланаш, сайн ойланаш тӀехь чӀагӀвалал сонах даьлла. Суна цхьана цхьа тайпана хийцам, ойланийн хийцам бац, дуьненан гар, дуьненан хӀуманна тӀекхиар, дуьненан хӀуманна талларна тӀехь а сан цхьана цхьа тайпана хийцам болуш хӀума дац, ойланаш сан хийцаелла яц. Дуккха а хан йолчунна чувоьллинчу аса набахтехь хан ю, сан хан яцара, бакъдерг дийцича. Ас со кхана цӀа вогӀу аьлла, сан кханалера де, со араволчу дийнахь а, эса аса диъ шарахь беш хилча болчу белхан дакъа эса Ӏуьйранна дан дезаш долу сайн дакъа дина, со цу чохь мелла а хьевеллехьара, иза болх кхин а, хьан волу аравала, хьо аравала везаш ву аллалц болх сацийна а бац. Ӏуьйранна 10 даллалц, Ӏуьйранна дӀаволавелла сайн Къуръан йоза доьшуш, аса тӀехь болх бо, делкъал тӀехь, делкъа хиллалц, цхьацца язъеш йолчул тӀехь болх бо, делкъал тӀехь цхьацца исследовани болх бара, тренировка яра. Иштта и болх бара, хан суна тоьуш а яцара, бакъал бакъдерг дийцича. Суна и диъ шо доккхуш волчу хенахь, и де тоьуш дацара суна. Ас йина сан Ӏалашо, ас сайна хьалха хӀиттийна йолу ас Ӏалашоне и некъаш ас билгалбаьхна болу, уьш кхочушбалла хан ца тоьура суна. Даиманна а хан ца тоьуш, оцунна и цатоам болуш хилла-кх со ас набахти чохь волчу хенахь. Набахти чохь бахкаш болу нах Нохчийчохь, и Чернокозово, кхузахь йолу набахти, Оьрсийчохь уггаре цхьа кӀедачарах ю бохуш ду. Оцу чохь бахкачу нахах, тӀехьожучу нахах оцу администрацино хӀун эр дара? Делахь бакъдерг дийцича, Росси хӀиттийна долу законаш, Россино, Россин федеральный коьртахь болчу наха билгалдаьхна законаш лардеш, и законаш тӀехь дӀагӀерта гӀерташ, и законаш тӀехь и кхочушдеш, и УФСИН бен суна организаци Нохчийчохь ган а ца го, аса дуьззина бакъал кхочуш, уьш кхочушдо, тӀехьовш болу нах хи чубоьхкина нахана юкъахь нохчий хиларе терра, дукхахберш чубоьхкина нах нохчий бу, тӀехьовш берш а царна юкъахь а гӀумкий, гӀазкхий, кхечу къоман кхечу нах хуьлу, но ларам бу царна юкъахь тахана вай нохчашна юкъахь хуьлуш болу. Шен доьналла дерг а, гӀиллакх-гӀуллакх хууш дерг а, шен чуьра, шен дас-нанас, шен тайпа-тукхамо шайна лелийна долу хьаэцарна и гӀиллакх лело хууш болчара вовшех хила безаш болу и иза лараман некъ лелабора тӀаккха, цу тӀехь цхьана цхьа тайпана, суна гуш, нийса бакъдерг дийцинчу хенахь, цигахь чубоьхкинчу нахана Цхьа Ӏаткъам беш, царна ницкъ беш, доцург царна кхуллуш, оцу тӀехь суна цхьа а хӀума хааделла дац. Оцу тӀехь долу хӀума чубоьхкинчу нехан, тӀехьовсуш волчу нехан юкъаметтиг суна даиман а хила езаш, рогӀехь ю аьлла хета-кх суна. Со набахти чу воллий, со президент Ассамблеи народов Кавказа вара. Со хӀинца араваьлча, аса ма сайн адвокаташкахула, аса правозащитникашкахула хабар дохьуьйтура. Эца политсовет декъошка кхин шайн президент харжий, кхечунна кхин шайн, цхьа стаг хьалха ваккхий шайн болх бе аьлла, делахь а цхьа накъосташ, цхьа соьца болу ларамна а, муха а, иза сецийна и конференци. ХӀинца а тӀедеанчу шарахь хила езаш ю и конференци, цигахь кхин президент хоржур ву. Ну, со муьлххачу декъехь валахь а, политсовет юкъахь хуьлийла со, я цхьана а ма хуьлийла со, оцу Кавказ къаьмнийн юкъаралле йолуш йолу политический гергарлоне йолу агӀо а, муьлххачу а цхьана агӀора, оцу Кавказ къаьмнашна доьзна долуш долчу хӀуманаш тӀехь, царна юкъахь барт бан, царна юкъахь йолу юкъаметтиг тешаме хилийта, царна юкъахь йолу цатоамаш цхьатерра бийца, цхьа Кавказ къаьмнийн амалш цхьаьна йогӀуш ю, Кавказ къаьмнийн Ӏадаташ дукха цхьаьна догӀуш ду. Дин вай тайп-тайпана далахь, гуьржийн къамий, нохчий къаьсттина вовшех исторически эр ду вай, уьйр йолуш бу, тешам болуш ду, цундела суна сайн Ӏалашо, сайн вахарехь хеташ долу, сайна тӀелаьцнарг а, суна хетарг а, Кавказ къаьмнийн бохийна, вайна юкъе питанаш латтадеш бохийна тешам Кавказ къаьмнашна юхабан безаш бу, Кавказ къаьмнаш вовшех теша дезаш ду, вовшех агӀонаш хила езаш ю, вовшех муьлххачу агӀора а орцане бахка а, орцанехь оьшучохь хила безаш бу, цундела оцу тӀехь хета суна сайн коьрта Ӏалашо. Хьалха и Конфедерация горских народов Кавказа яра. ТӀаккха соьга яра болх, иштта и президент иза конференцехь суна вообще, ас цхьана агӀора я сатуьйсуш, я соьга аьллий дийцина хӀума дацара ас конференцехь. Суна боккъал а цхьа хаа ца хууш, суна тӀекховдийна, соьга бе хила аьлла, хьакховдийна хӀума дарий, со цхьа жима цецваьлла вара оцу хӀуманах, хӀунда аьлча со оцу хӀуманна кечвиний, я хьалха аьлла соьга дийцина хӀума дацара цига. ТӀаккха лаахь ца лаахь, хьо хила веза аьлла сайна тӀедожийча, ас аьлларг хӀун дара аьлча, и Конфедерация народов Кавказа ечу хенахь дуьйна дӀа а, и хьалхаваьлла, и вовшахтухуш волу Темишев Муса а тхойшиъ ши гергара саг вара, ас активно цу юкъахь болх ца бинехь а, цига Абхази боьлхуш кхечанхьа ахчанца, рицкъанашца а, яхийта еза, яийта еза машенашца а, цу тӀехь ас царна накъосталла дора, ас цу хенахь дуьйна дӀа а, суна ца товш дерг горских народов Кавказа бохуш долу хӀума суна товш дацара, вайна хета хуу а хетахь а, боккъал дерг хӀун ду аьлча, горские народы йоцуш, кхин къаьмнаш ду кхузахь, казакаш бу, гӀазкхий бу, жуьгтий бу, грекаш бу, Кавказехь украинцаш бу, татараш бу. Вай я Кавказ къаьмнаш тхо ду, тхо доцурш цхьана агӀор, политический агӀон юкъахь хила йиш яц бохуш дерг суна харцо хета, вайна лиънехь а, ца лиънехь а тахана хоьттина даьлла, тахана гуш и нах болуш бу, оцу наха уьш я бай, лелха бай, дӀабаха, выслать бан бохуш долу хӀумаш, вайна тӀехь и таӀзарш лелийна, вай Ӏовжийна ду, вай чекхчийна ду, вайна хаьа кхечу къаьмнашца, я цхьана стагца лело йиш йолуш хӀумаш дац уьш, цундела и хӀума нагахь санна горских народов бохуш долу дош юкъера дӀа а даьлла, ас бохуш йолу, хӀинца ас дуьйцуш долу подход хилахь, тӀаккха лаахь ца лаахь реза хир ву аьлла, иштта хиллера. А касаемо того, что и хӀунда бахара ахь, хӀунда дуьйцура ахь, и сен тӀера ду аьлча, сайра хуучунна хаьа, со Российский федеральный политический партияш юкъахь, Альянс зелёных, цу юкъахь, Высший политический совет юкъахь вара, кхечанхьа вара, со Россияхь йолу политика дӀакхоьхьуш болчу нахаца гергарлонаш хедо а ца волу, аса политический декъаш юкъера аравала волуш вац со, сайн надзор дӀа а яьлла, Сайн, суна бихкам бу и некъ тахана. Конференцеш, съездаш, кхидӀа долу хӀуманаш юкъахь сан дакъа лаца йиш яц, кафе, ресторан, и сан дӀаяьллачул тӀаьхьа, и Ӏалашо ю цу тӀера ваьлла вац вер волчу.